O asol tini tirsi sep khaijak le. हाँ, ये कर लो पहले। Asol ang tam semung nukhung. Wow. Spicy meat. Miya thokni mui charijak hwnwi da mora. Khiyawi bank o thangkhe ba rang o thangwi thangkhe se bank o khi kwrwi lalai lini tong de. Chakha. Khina musung swlabwi si. O, asole ang emang musung ma khibili. 03 bai 30 ba haini phaikini bla ha. Acha. Sinong no miya horni emang hulubul hulubul khwnamani. Bo bo emang kaham nukna. Oi, biyang thang yang phaikla. Tamo? Tini hor thanai tamo aswk hulubulu sakhe, emang rok nang turung sagri tir thingnani. Borai mango se nwng bai haino iphik jakmani bolong bolong ma kharchoka. Aphuru no khi kaphi jakani ogo wngmani yang paphai thana. O, khi nugo? Ha. Pura kani emang nang tong se, tini je khon jir guna phaini ta. Emang khang non tang iphik se. Chwla bai kharmani manjago. Bo chwla ma kharba. Agi next bai. Kusuk tuma phone rok bai kok khatung tong he. अरे कहना क्या चाहते हो? Tamo bai mang kok rok bai ponjo wala nai to. Nang khe mango khi kang khe yang khi khi bai se nang kha. Hayo ta alda ble. Ni na agi chol jak phung khe. Tam jana adalang sidang kok sadrang gana imang kok bai ponjo wala nai trungu. Tirmang thung tong di nang.